MCA wa wodi ya Matuu Julius Mbili Ndao nĩwaweta ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kũtwaĩĩw'a ĩũlũ wa nzeke sya mĩlati ya nzeve kana wenda ghost projects kĩlio mbungonĩ kya Yatta ungu wa silikalĩ nene ĩla ĩkũtw'ĩka ta yĩthĩĩte ĩivathĩwa ilovia sya mwene nthĩ ungu wa kĩnandũ kya CDF. Ndao nĩwaweta kana mĩvea ĩla ĩkonetye kĩĩ kũlikĩĩla kũthiana ũw'o wa nzeke ii ila syĩthĩĩtwe iithiũũka mĩtandaonĩ ya mĩkumũkanĩlye. Ben Mũsaũ ena maũvoo mbeange. Ineenea isionĩ sya Ikombe, Ndao ewete ta vethĩĩtwe na nzeke sya mĩlati ya nzeve kĩlio mbungenĩ kya Yatta yĩvo masukulu, ĩla yĩthĩĩtwe ĩikwata ilovia sya mwene nthĩ ungu wa kĩnandũ kya CDF. Now tunaona what is happening kwa mitandao. Tunaona vitu inasongezwa songezwa, nasikia hii imejengwa hapa, hii imejengwa hapa, hii imejengwa hapa. Kuna project tumesikia zimejengwa na national government. Na unapatiwa position ama area ambayo project iko. Unaangalia shule inaitwa Yatta Girls. Unajiuliza kwa mapu ya Yatta iko wapi? Yatta Boys. Tunaona imepewa 5 million. Sisi kwa mapu yetu ya Yatta hatujui Yatta Boys iko wapi. Ndao nĩwenda mĩvea ĩla ĩkonetye kĩĩ kũlikĩlĩĩla na kwĩka ũkunĩkĩli wa kũthiana ũw'o wa nzeke ithi ila syĩthĩĩtwe iithiũũka mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye kĩsionĩ kĩĩ. Tunaona bore ambayo inaitwa Maweu. Maweu bore iko kwa shule, sijui hiyo shule iko wapi. Mheshimiwa Nganga, wewe ni wa zamani hapa. Nataka utusaidie kulocate hizo facility mahali ziko. Na kama haziko, I'm calling upon the investigative organs wa move with speed. Kama kuna pesa ya mwananchi imetumika kufanya project ambayo ni za hewa, mwenye amehusika akamatwe na apelekwe mahakamani. O ĩngĩ, Ndao nĩwenda silikalĩ ya kaũntĩ ungu wa mũvea wa itheka na mĩsyĩ mĩnene kũkatĩĩa ĩseso ya kwona isio sya Yatta na Masinga nĩsyakwata municipality. Tulikuwa tumepatiwa 30th of July tupatiwe report na ad hoc committee. It is now 2 months down the line. Na watu wa Matuu, watu wa Kithimani, watu wa Masinga, watu wa Ekalakala wanataka kuona municipality. Sijui utatuambia namna gani, because 30th ya July, ilikuwa ya 30th ya July. Saa hii tumeenda 30th ya August imeisha. Tuko Oktoba, enda kufika ingine. Tunaomba kwa heshima. Sisi tunaongea maneno zile serious business. Na maneno ya municipality is a serious business ambayo itakuwa game changer ya this region. Tunaomba kwa heshima. Kwa heshima, utuangalilie hiyo jambo. Nake minista mũveani ũyũ Nathaniel Nganga nĩwaweta silikalĩ ya kaũntĩ ta ĩendeesya ũthũkũmi wa mĩlati kĩvathũkany'o isionĩ ithi. Hata hii kijiji yote hii, mimi nikizaliwa hapa hakukuwa na barabara. Wakati nimeingia, hiyo barabara mume wangu tulitengeneza kutoka huko mpaka hapa. Hata watu wengine walikuwa wananipiga wakisema natengenezea mama barabara. Na mimi nikauliza, "Kwani hapa hakuna polling station? Wameona tu mama peke yake?" Lakini siku hizi wana appreciate ile vision ilikuwa. Sasa, in the next few weeks, tutaenda kufungua hii mahali kabisa. Tutahakikisha more than, zaidi ya boma kama 80 of them, is it? More than 80 households tutaweka stima. Na hiyo ni kupitia mpango ya gavana Wavinya Ndeti. Afungue mtaa yote, maboma mingi hapa, hata hii ya baba yangu haina. Sasa watu wote hapa wapate moto. Moto ile utafanya tu ni kuenda kufanya wiring ya nyumba yako. Na tuko na boma 3000 households we are doing in the county. Tuna connect kwa stima. Tumeweka pesa hapo, tumefanya partnership na REREC kuhakikisha watu wetu wamenufaika. Ile ingine chini ya department yangu, tuko na program inakuja. We are going to issue in the next few weeks more than 100,000 title deeds across Machakos County. One of the places will be Yatta. We also have begun hiyo process ya physical planning ya masoko. Watu wetu wako na maduka kwa soko, lakini hawana vyeti vya umiliki. Their documents of ownership ni ile kitabu ya kasuku. Ati shamba inaandikwa kwa kitabu ya kasuku. Shamba ikiandikwa kwa kitabu ya kasuku na kitabu ya kasuku ikinyeshewa, shamba imenyeshewa. Hauna shamba tena. Ama nyumba ikipata moto na kasuku ichomeke, shamba imefanya nini? Imechomeka. We want to help our people and that is our focus under the leadership of Governor Wavinya Ndeti. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.